Lelo panyaso voice box mmene nkhani zimakhala za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu Malawi asiza akulongosola kusiyana kwa running mate ndi vice president. Ndikhale modzi pano panyaso voice box kuti kodi mina amene simmamvetsetsa kuti kodi running mate ndi vice president amasiyana pati. Ndikhale modzi pano panyaso voice box. Ndilongosole muchichewa chomveka bwino ndi zitsanzo zake kuti mwina timvane bwinobwino. Akamati munthu ndi champion ndi amene wapambana, ndi amene timamutcha kuti champion. Koma anthu akakhala kuti akupita kumpikisano, onse amakhala opikisana, sipamakhala wina kuti ndi champion iyayi. Ayeneka kuti opikisana aja mmodzi mwa iwo apambane ndiso pano amakhala ngati champion kapena kaswiri owina. Ndikumveka bwinobwino. Pakali pano president ndi Chakwera. Ndilongosole mbali zonse ziwiri kuti zimveke bwino. Amene akupikisana nawo pa mpando wa president akufuna kutenga chikho kwa Chakwera amene ngati ali champion pakali pano. Ndiye amene akupikisana nawowa sima president. Chifukwa timakupasa title ya the president of Malawi ukakhala kuti wapambana chisankho. Ngati sudapambane chisankho kapena uli nawo pa mpikisano, ndiwe mmodzi mwa opikisana pa mpando wa president wa dziko la Malawi. Tibwere kwa vice president ndi running mate. Running mate ndi munthu amene amapikisana nawo koma osati mwa direct, amaperekeza wina amene akupikisana nawo pa mpando wa president, amene ndi amene timamutcha running mate. Ndiye running mate ndinonena kuti amakhala vice president ngati munthu amene akupita naye ku chisankho wapambana chisankho. Mwachifukwa ichi tikuti president ndi champion amene ali Chakwera, koma munthu amene angapite ndi Chakwera ku chisankho ameneyo si vice president koma ndi omperekeza Chakwerayo. Ndiye running mate ndi mperekezi, pachichewa chomveka bwino ndi mperekezi. Akaoloka mtsogoleri wake uja pamene amazakhala vice president, zimatengera kupambana kwa patsogoloyo kuti uyuyu running mate adzatchedwe vice president. Ndiye aliyense atha kukhala running mate depending ndi chipani chimene wayimira. Onse amene azaperekeze amene akupikisana pa mpando wa utsogoleri timawatcha ma running mate. Ndiye tinganene kuti running mate ali ngati mwana ali ku skulu akuwerengabe. Let's say akupanga study social sciences and Bachelor of Arts in Education. Munthu uja simungamutchule kuti mwachisanzo simungamutchule kuti he holds bachelors in arts in education. Ayi, until atampasa chikho reward degree ija ndiye timati running mate ndi mperekezi.